Listo. Ahí me combina hasta con los lunares y todo. Hello mis amores, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. Si tú todavía no me conoces y eres nuevo por acá, muchísimo gusto. Mi nombre es Dani Correa y estoy súper feliz que estés viendo este video. Y como ya lo pudiste ver en el título, en el día de hoy les traigo algo diferente. Se trata y les voy a contar cómo es que yo hago para poner en mi piel tatuajes temporales. Es súper chévere, ya van a ver, así que si ustedes lo quieren saber todo, por favor quédate ahí donde estás, no te muevas y empezamos con este video. Y antes de comenzar, como siempre te lo digo, no te olvides que tú puedes suscribirte a este canal, es súper fácil, haces clic en ese botón donde dice suscribirse y activas la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de mis videos. También estoy en Instagram, en esa red social me puedes encontrar como Dani Correa H y allí tú y yo nos podemos conocer un poco más. Por último, recuerda que en este canal hablamos de belleza, de tendencias, de crecimiento personal y de todos los temas que nos hagan ser y sentir nuestra mejor versión. Ahora sí, comenzamos. Bueno, como les venía contando, se trata de esto, tatuajes temporales, que son este tipo de adhesivos que se pueden poner en la piel. Incluso hay unos tatuajes temporales que también se hacen con tinta, pero en esta oportunidad yo tengo estos y me encantan porque se trata precisamente de eso, de decorar un poquito la piel en algunas oportunidades y no tener que recurrir a un tatuaje permanente, que en mi caso pues no me gustan y no tengo pensado hacérmelo ni a corto ni a mediano plazo. Este tipo de tatuajes me encantan, los uso bastante cuando voy así de paseo, cuando estoy usando traje de baño, y esto con el fin de darle pues un toque diferente a la piel. Por estos días yo me encontré estos en un lugar donde venden cosas chinas, ahí los encontré, me parecieron unos diseños bien bonitos, entonces me compré dos. Bueno, les voy a dar las recomendaciones, ¿cierto? Lo que yo opino acerca de este tipo de tatuajes. Y bueno, también está relacionado con un poquito de lo que dice acá. En esta parte nos muestran cómo se pone el adhesivo, está en inglés, pero más o menos lo puedo entender. Y también dan algunas recomendaciones. Entonces dicen que estos tatuajes no pueden ser utilizados por niños pequeños. Y también dice que no puede ser utilizado en pieles sensibles. Aquí dato importante, y es que no los estoy recomendando, sino que simplemente les voy a mostrar cómo es que yo lo hago, cómo es que yo me los pongo en mi caso personal, porque reconozco mi tipo de piel y porque ya me los he puesto con anterioridad, entonces sé que no me hacen ningún tipo de daño. Entonces mi recomendación es que tú por supuesto reconozcas el tipo de piel que tienes, si es un poquito sensible, si de verdad soporta este tipo de adhesivos, y bueno, ya tú haces como la evaluación. Como ya les dije, me los he puesto con anterioridad, no me pasa nada, me lo dejo aproximadamente 2-3 días y a los 3 días lo retiro simplemente con un poquito de aceite y listo. Bueno, otro dato bien importante, y es que dice que no se puede poner cerca de los ojos, súper importante, o no se puede poner si reconoces que eres alérgica a este tipo de adhesivos. Ojo que yo en la cara pues nunca me pondría un adhesivo de este tipo. Este es como para los brazos, la espalda, otro tipo de lugares, pero no la cara. No, acá simplemente dice tatuajes temporales, la cajita, las recomendaciones. Por acá estos yo ya había utilizado dos, entonces ya lo tengo recortado y me parecieron tan bonitos que por eso me compré otros. Y estos son como el tipo de stickers que trae, miren, trae mariposa en letras, trae esto, me parecieron muy lindos. Creo que el que menos me gustó es este de acá, pero el resto sí están súper lindos. Y lo que más me gustó es que tienen como una especie de mirellitas y en serio se ve muy lindo en la piel. Entonces ya les voy a contar cómo es que yo hago para ponérmelos. Bueno, y también les quería contar que yo le encuentro varias ventajas a este tipo de tatuajes temporales. La primera, por supuesto, que es temporal. Si nos aburrimos de este tatuaje, simplemente no lo limpiamos y listo. La segunda es que se pueden aplicar de una forma rápida y fácil y por supuesto pues no requieren de los cuidados de los tatuajes permanentes.
Otra ventaja que yo le encuentro es que es un arte porque los diseños son muy lindos, y la última es que te hace sentir bien contigo misma porque finalmente es algo diferente con lo que vas a estar rompiendo la rutina. Ok, entonces me voy a poner tal vez 2 o 3, entonces bueno, me voy a poner uno acá en el brazo y me voy a acercar para que ustedes puedan ver, y creo que voy a elegir este pequeñito de acá, entonces se me olvidó la tijera. Bueno, entonces voy a recortar la partecita. Esto trae como el adhesivo ahí, se ve como una especie de sombrita. Está lindo. Y le voy a quitar el papel que trae por encima, que es como un protector. Entonces ahí se ve como algo transparente. Y ya me queda aquí el tatuaje. Voy a soltar y ahora sí. Entonces ahora pongo esto en el lugar del brazo que yo quiero. Miren, esto me recuerda a estos tatuajes que yo usaba cuando era pequeña, que venían en los chicles. Voy a tomar este pañito que está húmedo con agua y voy a mojar el tatuaje. Tiene agua y voy a exprimir así como durito. O sea, y literal, el papel se pone tan mojado que se cae solito. Listo, entonces aquí ya está más o menos flojito. Simplemente lo quito y listo. Queda ahí mi tatuaje temporal, miren. Me gusta, se ve como lindo. Entonces voy a utilizar otro en la espalda y ya les voy a mostrar. Y miren, me lo pegué. Y ahora voy a hacer lo mismo, voy a mojarlo. Bueno, en la cámara y en el espejo, valga la redundancia, se ve en modo espejo como al revés, pero nada, quedó súper bien y se ve lindo. Oigan, y esto con traje de baño, blusitas cortas, la verdad es que se ve, o sea, se ve divertido. Voy a pegarme el último. Yo siempre me pego uno, pero en esta oportunidad, con el fin de mostrarles, ya va a ser el tercero. Entonces, para no ser así como muy estrambótica, igual no todos se van a ver al mismo tiempo, pero bueno. Voy a utilizar esta mariposita linda, miren, miren, chiquita y linda, y me la voy a poner por acá. A ver, ¿cuál lado? ¿Este o este? Me gusta este. Digamos que la voy a poner como por acá, no importa si queda torcida, o bueno, a ver, que quede un poquito como torcida acá. Hago el mismo proceso, agüita en un pañito. Listo. Ahí me combina hasta con los lunares y todo. Un poquito la cámara, pero estos tatuajes todos tienen como una mirellita. Es una mirellita como plateada. No, es una cosa que se ve súper linda. Es como por acá, dentro de las alitas. También creo que la tiene un poquito como por acá. Igual acá tenía un toque verde. Y el de la espalda también, el corazón brillaba de manera dorada. Bueno, mis amores, yo creo que esto ha sido todo por el video de hoy. Yo espero que te haya gustado mucho. Recuerden que esto no es una recomendación, sino que simplemente así es como yo me pongo tatuajes temporales, y lo más importante es que en mi tipo de piel funciona. Me gusta, me parece un toque divertido. Me pueden contar todo lo que ustedes piensan en los comentarios. Recuerden que siempre los voy a estar leyendo. No te olvides de suscribirte, súper fácil. Haces clic en el botón donde dice suscribirse y activas la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de mis videos. Estoy en Instagram y por esa red social me encuentras como Dani Correa H. Allí tú y yo nos podemos conocer un poco más. Como yo siempre te lo digo, espero que te haya gustado muchísimo. Hago estos videos con muchísimo cariño para ustedes. Les mando un beso gigante y nos vemos en un próximo video. Chao, chao.